Ki savi situacija šaj te ušta taro namazi? Bizo te završina. Ako nešto desini pe, hem sar palo adava valjani te ponašina amen? Ko akava pučibe isi poviše bukja phanlo akale pučibaja. Prvo, mora te pučel pe savo namazi akava, dali tano farz namaz ili nafile namaz. Farz namazi obaveza, o pandž vakte namazi akana te phena. Adala tane obaveza. Isi aver hukum ko akala namazi, hem isi aver hukum ko nafile. Nafile tano dobrovoljno namazi. Pitanje ko dobrovoljno namazi, adava tano poloko. Dobrovoljno namazi, primer, tu kerea o namazi, duj rekatija sunneti, ili nafile. Hem akana ti daj vikini tut, ili to dat vikini tut. E tu šaj ki akija slučka, tu šaj te ikljove taro namazi, hem te odgovorine ti dajake, te dadese so rodena tut. Sose akava tano jekh dobrovoljno namazi. Ali tu te šune ti daja, te dade, adava tano vadžibi tuke, adava farzi tuke, obaveza tuke. Znači, ki akija slučka avela tuke o hako te dajakoro, te roditelengoro, hem jekh nafile, dobrovoljno ibadeti, znači, akate i daj, o dat, isi len preči tane, mesto jekh dobrovoljno delo. Akate tu šaj te ikljove normalno. Hem isi mesela isto sar te ikljov, dali te dav selami taro, hem te ikljov, dali bizo te dav selami. Isi ihtilaf ko uleme baši akava, dali te ikljol pe manuš selami, dali bizo selami. Me pratinava adava mišljenje so vakerena te ikljove bizo selami. Adava pitanje ko nafila. Akana avela pe ko farz namazi. Aj akana me kerava o farz namazi, primer ikindija, ili pladne namazi, ili akšam namazi, ili jacija, ili sabah namazi. Hem nešto vikini ma mi romni, ili nešto na džanav so, akana me ko namazi inum. E, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri, kaj e muršenge, ked tane ko namazi. Em, primer, i romni vikini le, ili daj, o dad, phral, bilo koj ko stani, ili avela nekoj o komšija kuvela ko udara akana. Tu šaj te vakere sar murš ko namazi, Subhanallah, Subhanallah glasoja. Ma te vakere, ko namazi inum, našti akana. Ili aver, agjaar lafi te na kere. Samo dozvolimo tuke sar murš te vakere Subhanallah. Znači, o manuš te džanel, aha, te halil, o, akava tano ko namazi, ka adžikerav le me dok završingja, posle pana puti ka pučav. E džuvlenge, o džuvlja ma te vakeren nisavo glaso, nego on ka khuven pe vasta, agjaar. Znači, ka džanel pe, agjaar, aha, oj tani ko namazi. O manuš ka džanel. Hem te del pe da informacija, znači, komšijase, taj, sikava akava te dadese, te dajake, hem tako dalje, te džanen. Misal, akana ked ka, Subhanallah, ma so Subhanallah, odgovorin mange, ne te halil. So khuve ko vasta, ne te halil, znači, adava te vakere. Em, pitanje ko farz namazi, po strogo te vakere. Našti manuš, akana te ikljol taro namazi, ked ti daj, o dad vikini tut. A tu inan ko farz namazi. Sose, preči lesere hakija, pravija, nego e dajake ili dadese. Akana, ki akija slučka mora te nastavine namazi. Osim ako dikhe ko namazi, bistergjan nešto ki jak, jani ki rengla, ili na džanav nešto ki kujna, čhigjan, sar kergjan, Allahumma salli Muhammed. Muklan nešto te hamnase ote, em o šporeti thargjan, muklan ko šporeti, em tu setingjan tu adava. Sose tu daraja akana tari dar, te na desini pe nešto, tu šaj te ikljove taro namazi, te ačhave primer adija i rengla ili o šporeti, hem te ine tu napalal, ama od početak ka nastavin. Našti te ačhove, te nastavine ote kaj so ačhilan. Tu ikljovea tuke, hem posle završine de buti, avea tuke. Ama samo ki jekh bari buti, ili tikno čhavo, tikno maksimi, šungjan, khuvgja pe negde, rungja, but rovela, onda i daj, primer, šaj te ačhavi o namazi, te džal te dikhel e čhave maksime. Hem posle daj le te irini pe hem te nastavin. Hem manuš ta ked mukela bavlal, primer. Na desini pe adava, ko namazi ine, osetingja muklan bavlal. Dali murš, dali džuvli. Tu ikljovea tuke normalno. Bizo selami ikljovea, ponovinea o avdezi, irinea tu ko farz namazi od početak. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.